amser trosglwyddo i Ioan Corey. Hwyl da bawb. Ydy pawb yn neud yn oce bore yma? Pawb wedi gwneud yn saff. Tîne wedi cael ei chlydio. Wedi ddrwg na. Da iawn. Mae braf i fod gyda chi unwaith eto o bore yma ar Ail Sul yn Adfent. Ac felly beth am i ni gychwyn o gweddi gair wedi cyn i ni ganu gyda'n gilydd. O Duw i'n tarnefol, dyn ni yn diolch i ti am y fraint i fod yma gyda'n gilydd. Ymhlith i gilydd, ond ym mhresenoldeb y Duw byw. Dyn ni'n gweddio o Arglwydd y bydde ti'n siarad i ni trwy dy air, trwy lawenydd i ni wrth i ni gyd ganrif, ac agor llygaid ein calonnau i weld dy ogoniant unwaith eto, a codi'n calonnau rwy dan yn llosgi yno ni ar gyfer dy air a dy ddengel. Yn enw Iesu Grist yn gweddio. Amen. Amen. Felly, da ni'n mynd i canu ein gyntaf. Mae geiriau ar y sgrin. Beth yw y rhif rhag o mae'r rhan? 479. 479. Os ydych chi'n strygl gweld y geiriau ar y sgrin, yr gyntaf i 479. Daeth Crist i'n plith o gael yn hawn, a deir pawb ymhyd i'w dderbyn a'i gydnabod 479. Malachi ac 2 o Efengylig, penod gyntaf ac y drydydd penod. Chi'n gallu gofio Sori, dwi'n symud oddi wrth y meic. Oedd na rhywun oedd yn athro neu'n athrawes yma cyn I chi? Chi'n gwybod, un peth mae'r athro neu athrawes yn hoffi wneud ydy gael fo rhywun I ddarllen. So dyma beth dwi'n gwneud. Ydy unrhyw un eisiau gwirfoddoli ddarllen cyn I fi gael fo rhywun? Ie, dwi'n da. So, mae'n y 3 beth yma. Chris, chi'n gwneud 1 neu y 3 ohonyn. So, os chi eisiau just dilyn hyn a wedyn, clicio next. Sy'n yna. Edrychwch. Dwi'n anfon fy negesydd, a bydd yn paratoi ffordd ar fy nghyfer hi. Cynsaf
bydd y meistr ydych chi'n ei geisio yn dod i'w denol. Ydy ei angel yr ymrwymiad, ydych chi'n honni ei hoffi ar ei ffordd, meddai'r Arglwydd holl bwerus. Ond pa obaith sydd ar y diwrnod pan ddaw? Pwy all oroesi pan ddaw i'r golwg? Achos mae e fel tân sy'n toddi metel neu sebon y golchwr. Bydd yn eistedd fel un sy'n coethi arian ac yn piro'r disgynyddion lefi. Bydd yn ei gloiwi fel air ac arian, mwyn iddyn nhw gyflwyno ffrymau iawn i'r Arglwydd. Pryd hynny, bydd y ffrymau Jwda a Jerusalem yn plesio'r Arglwydd, fel roedden nhw ers talwm yn yr hen ddyddiau. A mae hwnna wedi dod allan o Malachi 3, adnod 1 bedwar. Unrhyw arall eisiau gwirfoddoli? Na, oce. Na i darllen yr ail o lig. Dyma mae'n un gyntaf dod o penod 1. Dyma Zacharias, tad y plentyn, yn cael ei lenwi ar ysbryd glân ac yn proffwydo fel hyn. Molwch yr Arglwydd, Duw Israel. Mae wedi dod i ollwng ei bobl yn rhydd. Mae wedi anfon un cryf i'n achub ni, un yn perthyn i deulu ei was, y brenin Dafydd. Dyma'n union a ddawodd ymhell yn ôl drwy ei broffwydi santaidd. Bydd yn ein hachub ni rhag ei gylynion ac o afael pawb sy'n ein cysau ni. Mae wedi trigyrhau fel yr addawodd i'n cyndeidiau ac wedi cofio'r ymrwymiad cysegredig a wnaeth pan aeth ar ei lw i Abraham. Ein hachub ni o afael ein gylynion, i ni allu ei wasanaethu heb ofni neb na dim, a byw yn bobl sentaidd a chyfiawn tra byddwn fyw. A thithau fy mab bach, bydde di'n cael dy alw yn broffwyd i'r Duw goruchaf, oherwydd bydde'n mynd o flaen yr Arglwydd i Paratowch ffordd ar ei gyfer. Bydde'n dangos i bobl sut mae cael ei achub drwy i'w pechodau gael ei maddau. Oherwydd mae Duw yn dirion ac yn drigarog, ac mae oleuni ar fi'n gwawrio arno ni o'r nefoedd. Bydd yn disgleirio ar y rhai sy'n byw yn y tyllwch, gyda chysgod marwolaeth dros nhw, ac yn ymharwain ar hyd llwybr heddwch. Dyna'n dod o lig 1, a dyna proffwydoliaeth Zacharias tad Ioan Fedyddiwr. A wedyn yr olaf yn dod o lig y trydydd penod. Molwch yr Arglwydd, Duw Israel. Mae wedi dod i ollwng ei bobl yn rhydd. Mae wedi anfon un cryf i'n achub ni, un yn perthyn i deulu ei was y brenin Dafydd. Dyma union, dwi'n darllen yn 1-2 Sori, neu mynd at y Beibl yn sydyn. Dyma lig y trydydd penod. Mae pethau fel hyn yn digwydd weithiau, ond ti ddim yn quadruple checkio'r peth. Lig y trydydd penod felly. So dyma pregeth Ioan Fedyddiwr. Fel mae'r ysgrifenedig yn llyfr geiriau proffwyd Eseia, llais o un yn galw yn yr anialwch. Paratowch ffordd yr Arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Caiff pob ceilan ei llenwi, a phob mynydd a bryn ei lefelu. Gwneud y llwybrau trwyllog yn union, a'r ffyrdd garw yn llyfn, a bydd y dynolrwyw i gyd yn gweld iechadwriaeth Duw. Dyma geiriau y proffwyd Eseia, a mae Ioan yn ei lyfaru hefyd o flaen y pobl yn yr anialwch. Felly, bendith Duw ar ei air i ni o bore yma. Da ni am ymateb iddyn nhw wrth cigan i ein ail emyn. Siar gwynt wrth fyned heibio'r drws, a mae'r ar ei gwely gwair wyliau ei baban drws. Sori, chi'n gallu dweud 4-7-1. 4-7-1, felly. 4-7-1.
chi wy'n tarnewol, da ni, diolch i ti, unwaith eto, o cael bod yma yn enw di, yn ymgennill yn enw ein Arglwydd, a'n gwaredwr Iesu Grist. Da ni'n gweddio o Duw, ond diolch i ti am y llawenydd y mae'r proffwydi yn canu amdano, am y neges, y mae'r negesydd yn ei rhannu, bod yr un sydd yn dod â heddwch, yr un sydd yn dod â cyfiawnder, yr un sydd yn dod â pryferthwch, a harddwch, a daioni'r byd ar ei ffordd. Mae o wedi dod, a mae'n dod yn ôl. Mae o wedi dod i sefydlu deyrnas, a mae am ddod i gyflawni hynny yn ei gyfanrwydd i ni. Felly, da ni'n dal ar y obaith hynny, hyd yn oed mewn byd o trais, o casineb, o rhyfel, o poen, o tristwch. Da ni'n dal ar y gobaith sy'n canolog i'n fydd ni. A da ni'n paratoi'n calonnau i'w ddyfodiad o Dduw. Arglwydd, da ni'n ymwybodol bod rhaid yn gallu bod gyda ni y bore yma, oherwydd salwch, oherwydd sefyllfa bywyd yn cadw draw. Felly Arglwydd, da ni'n cofio amdano nhw y bore yma. A mae rhai sydd wedi mynd o'n blaenau ni yn y ffydd, ond wedi huno yn yr Arglwydd. Da ni'n cofio amdano nhw Dduw. A mae rhai sydd yn teithio y bore yma. Da ni'n gweddio bydd y ti yn ei cadw'n saff. Da ni'n cofio am y pachedig nan Paul Davies y bore yma, wrth iddi deithio ac wrth iddi bod yn synod yn Mizoram, efo'r eglwys Presbyteraidd ono. Wrth iddi ddathlu gyda 4,000 o bobl o ffydd. Arglwydd, da ni'n cofio amdani, da ni'n cofio am Rebecca sydd gyda hi yn fanno. A da ni'n gweddio bendith mawr ar ei waith, da ni'n gweddio bendith wrth iddi pregethu heddiw. A da ni'n disgwyddio gyda lawenydd mawr ymhlith y pobl yn Mizoram. A bydd nan yn dod â hyder ac llawenydd, a bydd hi jyst wrth ei fod yn dod yno hefo'r neges o'i brofiad. Bod ti wedi profi dyfderwydd dy daioni a wedi profi rhyw elfen newydd o ddogoniant o Dduw. Arglwydd, da ni'n gweddio yn ymwybodol o sefyllfa y byd, a da ni ddim yn cael llygad ni oddi wrth y gwirionedd hynny. Da ni'n gweld rhyfel, ac wrth iddyn ni ddarllen am y sefyllfa yn yr un man yn ei dalleniad, ac wrth iddyn ni feddwl am y sefyllfa yn Gaza, a Arglwydd yn Palestina. Arglwydd, da ni'n jyst yn gweddio am yr heddwch ti'n addo i ni. Yn y man blawdd y gwaredwr wedi dod i'r byd. Da ni'n gweddio heddwch, da ni'n gweddio diwedd ei rhyfel yna, a da ni'n gweddio bydd cyfiawnder yn ddod, a bydd pawb yn gweld dogoniant, bod ti ddim yn brenin sy'n teirnasu ac asineb ac gyda trais, ond ti'n un sy'n teirnasu yn ffordd hollol benyweired i popeth da ni'n ddisgwyl. Bod ti'n dod â cariad a heddwch a daioni. A da ni'n gweddio bydd hynny yn dod yn ein plith cyn go hir. Da ni'n gweddio Arglwydd yn ystod yr holl paratoadau ar gyfer yn Nadolig diwylliannol, a byddwn ni hefyd yn cael paratoi'n calonnau ar gyfer gwirionedd ddwfnach yr Adfent, am ddyfodiad yr Arglwydd, am adventws yr Arglwydd. A byddwn ti'n dod i'n calonnau'n ffres, a byddwn ti'n cofio'n gariad gyntaf, byddwn ni'n cofio'n iechydwriaeth yn o ti. Felly pa geiriau sydd well i ni rhannu ac i weddio gyda'n gilydd, nac y geiriau yn dysgod yn Arglwyddiwr i ni weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn oes yn newydd, sy'n teiriau enw, deled y deyrnas, gwneud ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddiar hefyd. Dyro i ni heddiw mewn bara beinyddo, a maddau ni ei dyledio, fel y myddeiw ninnau i dyledwyr, ac nac arwain ni yn profetigaeth, eith i'r gwaren ni rhag rwg,
Cennis gyda ti i'r deyrnas, a'r medd, a'r gywynt, yn oes Christ. Amen. Amen. Felly gen i ein trydydd emyn. Sori. Sori. Trydydd emyn, os ydych chi ddim yn gallu ddod ar y sgrin, ydy 451. 451 o dawel ddinas Bethlehem, o dan ddyseg i ryd, ac awel fwyn Judean dwn ein music at y ti. 451. Ail Sul yr Adfent. A mae'r Adfent yn cael ei neilltuo pob blwyddyn fel tymor o baratoi. Da ni yn paratoi ar gyfer y diwrnod mawr. Yn ein cartrefi, mae llawer am ni eisoes wedi cychwyn paratoi. Da chi wedi rhoi eich pethau yn ei man cywir, da chi wedi rhoi eich addurniad, a mae rhywun wedi bod yn paratoi yr ystafell yma ac wedi wneud yn waith arbennig. Falle da chi wedi rhoi eich nativities chi yn eich ffenestri, a falle da chi hyd yn oed wedi wneud eich restr siopa ar gyfer y gledd teulu. Pwy sy'n mynd neu hwnna'n barod? Dwi hyd yn oed wedi gychwyn feddwl am y peth. Pan ti'n dad efo tri o bechgyn bach, mae'n rhaid i jyst gweld y peth nesaf sydd o flaen ti pob dydd. Ond mae'r tymor yma yn galw am paratoi. Mae'n galw i ni feddwl o flaen llaw ar gyfer yr hyn sydd i ddod. Dwi'n gwybod pan dwi wedi aros efo teulu, mae'n rhaid i chi taclu sorti, mae'n rhaid i chi cael pob peth yn barod, mwyn wneud y lle yn barod i'ch chwesteion chi. Mae Advent yn dymor felly o paratoi. I ni rhoi pethau yn ei drefn cyn dyfodiad y rhai sydd y mwyaf arbennig yn ein bywydau.
A da ni'n meddwl, a da ni'n gwybod bod y disgwyl, bod y paratoi ydy'r peth mwyaf arbennig am tymor yr Advent. Dyna beth sy'n neud o mor arbennig i ni. I ni edrych ymlaen. Pan mae'n gorffen, mae'n y bach o dristwch sydd yn dod, oherwydd da ni'n gwybod bod yr edrych ymlaen, y disgwyl ydy'r peth sydd yn pwysig. Ond wrth gwrs hefyd, fel Cristnogion, da ni'n gwybod bod yna pethau hyd yn oed yn mwy bwysig nac y pethau, yr ymarferion diwylliannol sydd yn dod. Da ni'n gwybod bod ni'n paratoi ar gyfer rhywbeth arall, rhywbeth gwell. A mae'r tymor yma'n cael ei neilltuo er mwyn i ni paratoi ein calonnau. Weithiau mae pethau diwylliannol yn gallu distractio ni rhag profi y dyfnderwydd sydd yn y paratoi hynny. Yn ei darlleniad ni o Efengyl Lig, mae Ioan Fedyddiwr yn torri ar draws ein holl paratoadau yndi. Mae yn danfon ni i gyfeiriad hollol wahanol i'n diwylliant. Y themau sy'n dal y tri darlleniad at ei gilydd ydy'r themau o baratoi. Ac be dealltwriaeth o paratoi ychydig yn wahanol i'r hyn da ni falle yn disgwyl. Mae'n canolbwyntio ar negesydd neu proffwyd a fydd yn paratoi bobl Duw ar gyfer ei dyfodiad, ar gyfer ei adfent a'i bresenoldeb gyda ni. A mae'r negesydd hwn yn ychydig bach o sioc i'r system, dwi'n meddwl. Yng ngeiriau y proffwyd mawr chi, pwy a all dal dydd ei ddyfodiad, a phwy a saif anamddengys, am ha fel tân cwythydd, ac fel sebon gylchu, fe eistedd i lawr fel un yn cwythu a ffiro arian, a fe byr a feibio'n lefi a'i cwythu fel air ac arian. Neu fel yma proffwyd Isaiah yn dweud, a fel mae Ioan Fedyddiwr yn dweud yn ei geiriau. Caiff pob pant ei godi, pob mynydd a bryn ei ostwm, gwneud y tir ysgythrog yn llyfn, a'r tir anwastad yn wastadedd. Mewn geiriau arall, mae'r paratoad a mae'r Advent yn galw amdano yn broses anghyfforddus i ni. Mae'n wahoddiad i edrych arnyn ni ein hunan gyda llygaid newydd ar mwyn i ni cael ei puro trwy gras Duw yn Iesu Grist. Oherwydd, da ni'n gwybod fel mae pethau, da ni'n amharod, da ni ddim yma ar gyfer ei dyfodiad. Dyma pam mae canol cyhoeddiad Ioan Fedyddiwr yw'r alwad i metanoia, i edifeirwch, i newid ein ffordd o feddwl, i newid ein ffordd o profi ac edrych ar y byd ar mwyn i ni profi hi'n wahanol, ar mwyn i ni paratoi, ar mwyn i ni fod yn barod ar gyfer ei ddyfodiad. Mae'r Advent yn y calendar Cristnogol yn rhyw fath o blwyddyn newydd i ni. Mae blwyddyn y calendar Cristnogol yn dechrau yn tymor yr Advent. Wrth gwrs, achos dyma pryd mae Iesu'n cael ei eni, dyma pryd mae'r proffwydi yn paratoi ni ar gyfer ei enedigaeth. Mae'n cael ei gweld fel dechrau newydd, fel cyfle newydd. Amser i adael hyn arfeirion a dal yn dyn ar rhai newydd sydd yn canoli ni ar Iesu Grist. A dyma beth sydd wrth wraidd ystyr metanoia, yr etifeirwch mae'r Ioan Fedyddiwr yn sôn amdani. Mae'n traws newidiad, ffordd newydd o profi y byd cyfan. Nid fel man secular, ond fel man ble mae Duw ar waith, ble mae Duw yn llenwi ddeiar hefo ei agoniant. Mae'n ysgwyd y status quo ac yn ein helpu i weld sut ein bod ni'n gallu crwydro a ddiwrth wirionedd yr Efengyl. Mae'n wahoddiad
i baratoi ar gyfer dyfodiad yr Arglwydd. Yn fwy penodol, wrth gwrs, mae Advent yn dymor o baratoi ar gyfer dyfodiad Mab Duw yn Iesu Grist, Iesu o Nazareth. Oherwydd daw'r gair Advent o'r Lladin Adventus, cyfieithiad o'r Groeg parousia, sy'n dynodi dyfodiad yn ogystal â phresenoldeb, bod yr un sydd yn dod yn bresennol gyda ni o hyd. Felly mae'n dymor i gofio dyfodiad Duw yn ymgnawdoliad Iesu Grist, a hefyd yn paratoi ar gyfer ei ail ddyfodiad yn Iesu Grist. Pryd bydd pob peth yn cael ei lenwi gyda presenoldeb a gogoniad Duw o'n Iesu Grist. Ond cyn i ni felly mynd ymlaen i fyfyrio yn fwy a hynny, mae'n da i ni rhoi geiriau sychias yn y teml yn ei gyd-destun, mwyn i ni dall dyfderwydd ei neges. Mae Zacharias a'i wraig Elizabeth felly, rhieni Ioan Fedyddiwr, yn cael ei gyflwyno yn Lug 1 fel rhai sydd wedi geni yn llinach offeriadol Aron ac yn gyfiawn gerbron Duw. Ond maen nhw hefyd yn cael eu cyflwyno yn y Beibl fel rhai di-blant, rhai sydd heb plant. Ac maen nhw'n eithaf anhebygol o gael plant yn y dyfodol oherwydd ei hunant. Yn debyg iawn wrth gwrs i Abraham a Sara yn yr Hen Testament. Ac oherwydd mae Zacharias yn offeiriad, byddai'n gwasanaethu yn y deml yn Jerusalem am wythnos cyfan 2 waith y blwyddyn. Ac o rhan o'i dyletswyddau, byddai offeiriad yn llosgi arogyldarth 2 waith y dydd ar yr allor lle roedd yr aberthau yn digwydd yn y deml fel symbol o'i hymroddiad i Dduw. Felly, ar allor hon oedd yr agosaf a all ei offeriad gyrraedd i'r un sanctaidd. Oherwydd roedd hynny yn man dim ond ar gyfer yr arch offeiriad. A doedden nhw ddim ond yn gallu gwneud hynny unwaith y flwyddyn ar dydd y cymod. Ond oherwydd bod cymaint o offeiriaid yn gwasanaethu yn y deml ac o'i chwmpas yr 11, roedd llosgi arogyldarth yn cael ei ystyried yn fraint fawr a doedd rhywun ddim yn debygol o wneud unwaith yn ei holl bywyd. So unwaith yn ei bywyd oedd yr offeiriad yn debygol o cael wneud hynny. A gan ei bod yn gymaint o amrydedd i gyflawni'r ddyletswydd hon, cymerwyd yr urym a thurym o chestplate yr arch offeiriad i geisio arweiniad Duw o pa offeriad oedd yn cael wneud hynny ar y dydd penodol yna. Ac wrth gwrs yn ein darlleniad, da ni'n gweld yr un sydd yn gwneud hynny ar y dydd yna ydy Zacharias dad Ioan Fedyddiwr. Felly, beth mae'r Lug yn trio dweud ydy bod Duw yn cynllunio pob peth sydd yn digwydd. Duw yw'r un sydd yn paratoi y ffordd ar gyfer ei dyfodiad. Ac wrth i Zacharias dechrau llosgi yr arogyldarth yn y deml, mae'r Arglwydd yn ymddangos iddo ac yn addo y bydd ei wraig Elizabeth yn rhoi genedigaeth i faban a fydd yn cael ei alw yn Ioan. A bydd Ioan yn paratoi ei bobl ar gyfer dyfodiad yr Arglwydd. Ond wrth gwrs mae Zacharias yn cael ei syfrdanu gymaint gan pob peth sydd wedi digwydd, nes ei fod yn amau yr addewid ac yn cael ei adael yn fyd nes i'r addewid cael ei cyflwyno iddo. Felly, y tro nesaf mae Zacharias yn llefaru, da ni'n cael y geiriau yma yn ein ail darlleniad. Beth mae'r eglwys yn ei gael y Benedictus, sydd yn syml yn golygu bendigedig o'r gair Lladin. Mae rhaid i fod wedi bod yn feddwl am hir iawn am y geiriau oedd o'n mynd i rannu gyda bobl. Ond y rheswm bod y gair hon mor bwysig yn yr Efengyl oherwydd ei bod yn mynd â ni trwy addewidion Duw, trwy gydol y Beibl, i ddangos bod nhw'n cael eu cyflawni
heddiw yn dyfodiad Iesu Grist. Yn wir, da ni'n gallu bod yr Arglwydd Dduw wedi codi waredigaeth gadarn i ni yn hyd Dafydd ei was. Fel y llefarod trwy unau ei proffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fi. Mae'n deud y mae wedi dangos trigaredd ar ein hynafiad a chofio ei gyfamod sanctaidd, y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad. A Ioan, mab Sacharia, fydd yn chwarae rhan arbennig felly yn cynllun Duw. Mae'n deud oherwydd ei gelwyr yn broffwyd y goruchaf, oherwydd y bydd yn cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau, i roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Ac yma Sacharias yn cyhoeddi fod hyn oll yn reswm i lawenhau. Mae'n cydnabod y bydd ei fab Ioan yn chwarae rôl y proffwyd i baratoi bobl Duw ar gyfer dyfodiad y debut. Yr un a fydd yn dod a iechaldoriaeth i'w bobl. Oherwydd fel ni, oedd yn gwybod oedd pobl angen cael ei baratoi. Oedd angen amser i paratoi eu calonnau, eu hunan ar gyfer y Nadolig, ar gyfer Adfent, ar gyfer y diwrnod o'r genedigaeth. Tymor o be mae'r eglwys yn galw self-examination, i edrych ar ein hunan, i weld ydyn ni wir yn barod. Neu ydyn ni'n dal y dyn ar hyn bethau sy'n cadw ni rhag brofi dyfnderoedd gogoniant Duw yn Iesu Grist. Yn bendant, dydy Ioan Fedyddiwr ddim yn ffitio o fewn ein synhwyrau modern. Mae'n gwneud i ni braidd yn anghyfforddus. Mae'n cwestiynu ni. Mae'n ein galw ni i anghyfiawnder pan dyn ni'n ymchwil mewn anghyfiawnder. Mae'n ein galw ni tuag at trigaredd a thosturi pan dyn ni'n llawn difaterwch. Mae'n ein galw i heilioni pan dyn ni'n cael ein lleddfu gan deimladau o brynder. Ac mae'n heriol iawn i bob un ohonom ni. Ond y hyn sy'n eithaf rhyfeddol am ein darlleniad ni o bore yma, ydy yn lle gweld y tymor hwn o baratoi, fel rhywbeth i'w ysgoi, fel rhywbeth i ddim wneud, neu fod yn ofyn, mae Sacharias yn gweld o fel rheswm a cyfle i llawenhau a dathlu. Yn wir, mae'n golygu bod Duw yn cyflawni ei addewidion i'w bobl. Mae'n dymor o gyffro a disgwyliad, oherwydd ei fod braidd yn anghyfforddus i ni, mae'n golygu bod ni'n cael ein paratoi ar gyfer teyrnasiad Duw. Pan mae Duw yn llenwi ein calonnau a'i dael ni. Felly does ddim angen i'r cyfnod bod yn cyfnod drist, ond cyfnod o lawenydd. Cyfnod o daioni ac harddwch. Da ni'n cael ein llenwi a llawenydd oherwydd ein bod yn cael ein trawsnewid i ddelw Duw yn Iesu Grist. Yn wir, da ni'n gwybod gallwn ni ddim newid ein hunan, ond mae Duw yn llawn gras a trigaredd yn ein newid ni yn llwyr. Pan o fi yn meddwl am ein darlleniad ni, wythnos yma, am y paratoi ar gyfer dyfodiad Arglwydd. Des i ar draws celf yma, dwi'n gwybod os ydych chi'n gallu gweld o yn iawn, ond mae'n ymddinas yn Peru, ac yn ystod, oedd nhw'n paratoi ar gyfer dyfodiad rhywun, oedd o'n Sbaneg, a mae Sbaneg i ddim cweith mor dda, ond oedd nhw'n paratoi ar gyfer dyfodiad rhywun arbennig. A pan oedd nhw'n paratoi, oedd na artist lleol wedi wneud y gwaith i'r grisiau yma i'r person ddod lawr iddyn nhw. Ac oedd y cymuned i gyd yn dod yn hyd i peintio y grisiau oherwydd oedd na gymaint ohonyn nhw. Oedd nhw'n mynd y bwll ffordd o fyny'r mynydd i lawr i wylod y dref. Ac dwi'n meddwl dyma beth mae Ioan Fedyddiwr yn galw ni neu fel cymuned ydy paratoi y ffordd ar gyfer dyfodiad ein Arglwydd Iesu Grist.
i paratoi y ffordd, i wneud y ffordd yn sydd ar gyfer y ddyfodiad yr Arglwydd, i cael pob peth yn barod pan mae'n ddod a'i heddwch a'i gyfiawnder. Dyma beth oedd y pobl yma yn Peru yn wneud. Oedd o ddim jyst un person, ond oedd y cymuned yn y dod yn hyd ar gyfer ddyfodiad y person special. Felly dyna beth ydy y tymor yma. Tymor i baratoi, ein calonau, ein meddyliau, pob beth amdani ar gyfer y ddyfodiad yr Arglwydd. Felly beth am i ni trwy at yr Arglwydd mewn gweddi? I ni wneud hynny. O Dduw, da ni yn diolchu ti am pwy wyt ti. Bod ti yw yr un sy'n llawn gogoniant, llawn daioni, llawn perffeithrwydd ac aredigrwydd. A da ni'n gweddio o Dduw, a helpu ni paratoi ein colonnau. Helpu ni fel cymuned o fydd paratoi y ffordd ar gyfer ddyfodiad di. I ddod â heddwch, i ddod â grym daioni a cariad i'n tref, i'n cymuned o'r gwmpas ni. Felly Arglwydd, helpu ni fod yn eglwys sydd yn paratoi, sydd yn tyst a sydd yn tystion i dy ddaioni di yma yn yr Wyddgrug a Sir Fflint. Da ni'n gweddio Arglwydd y byddwn ni'n mwynhau y holl paratoi diwylliannol, ond byddwn ni hefyd, fel y cymuned yma yn Peru, yn paratoi ar gyfer ddyfodiad, yr un sydd wir yn gallu trawsnewid pob peth. A byddwn ni'n troi ein ffrindiau, ein cydweithwyr, ein teuluoedd, at yr un sydd yn wir yn ddod a daioni, yr un sy'n newid calonau i'w weld dygoniad. Yn yr Iesu Grist. Amen. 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 Felly, da ni am canu ein emyn olaf ni, sef 447. 447. Emil lan o bro'r gogoniant. Hedant, cynant yn gytŷ. Clywch ei llawen gan uwch Bethlehem. Heddiw ganwyd ceidwad di. Hynny ydy 447.
drwy Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, rawr hon, dydd byth. Amen.